Qala Syekh Abdul Razak bin Abdul Muhsin Al-Abad, wa man hafidhal Qur'ana mujarrada khifdihi lil Qur'ani la yakunu min ahlil Qur'ani ma lam ya'mal bil Qur'ani. Siapa yang menghafalkan Al-Qur'an semata-mata menghafalnya bagi Al-Qur'an itu untuk menghafal Al-Qur'an saja, ya, mujarrada khifdihi lil Qur'an la yakunu min ahlil Qur'an, maka orang yang seperti ini bukan termasuk ahli apa? Ahli Al-Qur'an, ya. Walaupun dia hafal Al-Qur'an 30 juz, malam ya'mal bil Qur'an, selama dia tidak mengamalkan dengan Al-Qur'an. Sekarang bagaimana dia bisa mengamalkan Al-Qur'an? Kalau dia sekedar hafal, bisa nggak dia mengamalkan Al-Qur'an? Nggak bisa. Berarti harus apa? Harus paham. Kan begitu? Seperti kata Allah, afala yatadabbaruna Al-Qur'an. Apakah mereka tidak memahami, merenungi, mengambil faidah, mentadaburi Al-Qur'an? Maka perjalanan mengamalkan Al-Qur'an itu menjadi barometer ahli Al-Qur'an. Wa man amila bil Qur'an wa illam yatayassar lahu hifdzul Qur'ani kamilan. Ini faidah yang penting. Akhirnya bisa menjadi kekuatan kita nanti, kebahagiaan kita di dalam jalan ilmu. Ya. Wa man amila bil Qur'an. Siapa yang dia telah mengambil Al-Qur'an sampai kepada mengamalkannya. Bukan cuma menghafal, memahaminya, ya, meyakininya, kemudian mengamalkannya. Wa illam yatayassar lahu hifdzul Qur'an. Walaupun tidak mendapatkan kemudahan bagi dia hifdzul Qur'an. Apa? Hifdzul Qur'an, menghafal Al-Qur'an secara semua. Walaupun dia tidak berhasil, belum dimudahkan oleh Allah menghafal Al-Qur'an secara keseluruhan, tetapi ada beberapa ayat, 1-2 ayat, sekian ayat dia hafal, dia juga faham, dan dia apa? Mengamalkannya. Tahu petunjuknya bagaimana mengamalkannya. Walaupun dia belum mendapatkan kemudahan hifdzul Qur'ani kamilan, secara sempurna dia belum menghafal semua. Apa kata beliau Syekh Abdul Razak? Huwa min ahlil Qur'an. Dialah sebenarnya yang termasuk siapa? Ahli Al-Qur'an. Coba, ahli Al-Qur'an, manusia paling ahli Al-Qur'an itu siapa? Siapa? Manusia yang paling ahli Al-Qur'an. Bahkan setiap bulan Ramadan beliau memurojaah Al-Qur'annya. Siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setiap Ramadan Jibril datang memurojaah Al-Qur'an yang Allah berikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi ketika Aisyah radhiyallahu anha menerangkan akhlaknya Rasul, Al-Qur'an, bukan Al-Quran itu hafalannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bukan. Tapi kata Aisyah, kana khuluquhu Al-Quran. Yang disebut Al-Quran pada diri Nabi oleh istri beliau Aisyah radhiyallahu an, apa? Hafalannya atau amalnya? Amalnya. Kana khuluquhu Al-Quran. Adalah akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kehidupannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amal-amalnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa itu? Al-Qur'an. Ini agar kita jangan salah arah. Apalagi mohon maaf ya,
Sampai hari ini belum lama saya ketemu ya termasuk tokoh orang Islam. Sampai dia mengatakan, kok sekarang bermunculan ya pondok-pondok tahfidzul Quran. Terus kata dia, sudah gitu mahal lagi harganya. Ini bahasa ini sudah menjadi bahasa fitnah. Al-Quran dihafal orang di mana-mana, tapi kehidupan iman, kehidupan akhlak, kehidupan amal berantakan. Kan aneh. Aneh. Ini apa yang dinasihatkan oleh beliau, agar kita tidak salah langkah. Beliau mengatakan, huwa min ahlil Quran. Dia itu termasuk ahli Al-Quran. Kenapa? Li amalihi bil Quran. Dari sisi mana dia ahli Al-Quran? Dari sisi dia mengamalkan Al-Quran. Ya. Makanya masih ingat Rasulullah SAW itu membuat perumpamaan orang munafik dengan orang beriman seperti buah. Ya. Ingat, ada. Ada seperti buah yang rasanya pahit, baunya juga jelek, nggak karuan. Ada seperti buah yang apa? Dia tidak berbau dan rasanya pahit. Begitu kan? Ada seperti buah yang rasanya manis dan baunya harum. Dan ada seperti buah yang apa? Tidak berbau harum tapi rasanya manis. Itu kaitannya dengan apa? Dengan Al-Quran. Orang munafik itu ada dua, orang mukmin ada dua, jadi 4. Orang munafik dengan Al-Quran seperti apa? Seperti buah yang baunya busuk, rasanya pahit. Itu siapa orang munafik siapa? Orang munafik yang tidak membaca Al-Quran dan tidak mengamalkan Al-Quran. Ada seperti buah yang tidak ada baunya, yang baunya harum, tapi rasanya busuk. Itu siapa? Orang munafik yang membaca Al-Quran, tapi tidak mengamalkan Al-Quran. Orang mukmin ada dua, apa? Ya, udah. Ya, orang mukmin ada dua. Yang pertama apa? Yang tidak berbau tapi rasanya manis. Siapa itu? Dia mungkin tidak pandai membaca Al-Quran, tidak menghafal Al-Quran dengan suara yang indah, enggak. Tapi dia mengamalkan apa? Al-Quran. Ada yang dia bisa baca Al-Quran dengan bagus, dengan ikhlas, suaranya juga diberi oleh Allah baik, tapi dia juga mengamalkan Al-Quran. Maka dari sini ukurannya apa? Amal atau yang keluar di lisan? Amal. Ya. Maka itulah yang terakhir kata beliau Syekh Abdul Razak, apa tadi? Fal umdatu alal amal. Maka perkara yang prinsip yang besar yang penting itu adalah bagaimana mengamalkan Al-Quran. Wal Quran innama unzila liyu'mala bihi. Al-Quran itu diturunkan oleh Allah aslinya untuk apa? Untuk diamalkan atau untuk dihafal di kepala? Diamalkan. Karena menjadi hidayah. Dari ayat pertama Allah sudah katakan hudan. Apa? Petunjuk. Petunjuk itu untuk diamalin atau untuk dijadikan hafalan? Diamalin. Tetapi menghafal bagian dari mengambil hidayah. Al-Quran didatangkan untuk diamalkan. Wal amal innama jaa al-khassu alaihi wa targhibu fihi min ajlil amal. Wal ilmu innama jaa al-khassu alaihi wa targhibu fihi min ajlil amal. Dan tidaklah Allah menyuruh kita belajar, punya ilmu. Kita dianjurkan al-khassu alaihi,
datang suruh belajar, wa targhib, dan kita diberi kabar gembira dengan belajar. Itu untuk apa tujuannya? Untuk menjadi penghafal? Enggak. Min ajli al-amal, supaya kita menjadi orang yang tahu, punya kaidah untuk beramal. Fa maksudul ilmi al-amal. Maka tujuan pokok ilmu itu adalah mengamalkan ilmu. Karena itu dulu para sahabat bukan belajar sekedar akalnya ada isinya, tapi mereka belajar apa yang mereka sudah pahami, hari-harinya adalah mereka beramal.